ʻIa ora na e mānava i tō tātou fārereiraʻa i roto i teie faʻanahoraʻa ʻA tanu anaʻe. E hiʻo mai ā tātou i te parau nō te mau roʻo māʻa hotu. ʻAita e ʻore, ʻua ʻite ʻē na ʻoutou i teie mau toʻe riʻi e ori haere i roto i tā ʻoutou mau māʻa hotu ʻo tā ʻoutou e faʻaineine nei i te ʻamu. Te tumu, teie ïa mau manu piʻihia roʻo o te mau māʻa hotu. I Pōrīnetia farāni nei, e 40 mau roʻo nō te mau māʻa hotu e vai nei. I roto, e rave rahi mau motu. Tē vai nei te roʻo piʻihia Dorsalis, te roʻo o te mau māʻa hotu nō Queensland piʻihia Tryoni, tē vai nei te mau roʻo nō te fenua nei piʻihia Kirki. E te maha o te manu roʻo nō Pātitifā piʻihia Xanthodes, tei ʻiteahia i Rurutu e Rimatara nei. E pātia rātou i te mau māʻa hotu mai te tūvava, te vī, te meiʻa, te tōmāti, te poivron, te ʻautiraʻa e tae atu i te māpē. E hiʻo mai ā tātou i roto i teie faʻanahoraʻa, nāhea i te ʻaroraʻa i teie mau manu e pātia nei tā tātou mau māʻa hotu e māʻa tupu. Nā mua aʻe rā, e hiʻo mai na tātou mea nāfea teie mau roʻo i te tupuraʻa. E pātia te mau roʻo ufa i te mau māʻa hotu nō te ʻōfaʻa atu i roto. E ʻia pata mai teie mau fanauʻa, e ʻamu ïa rātou i te rotoraʻa o te māʻa hotu. E haʻapē teie māʻa hotu, topa mai ai mai niʻa i te tumu, i raro i te repo fenua. E tomo atu ïa teie mau fanauʻa toʻe i roto i te repo, i reira rātou e riro mai ai ei roʻo. Tau mahana i muri mai, paʻuma mai ai rātou mai roto i te repo i niʻa i te tino o te fenua. Haere atu ai teie mau roʻo, e faʻaʻere faʻahou i te mau roʻo ʻāpī. E mai reira, hoʻi faʻahou atu ai teie mau roʻo ʻāpī ufa, e pātia faʻahou i te tahi atu mau māʻa hotu. Nō te ʻaro i te fifi, tītauhia ʻia tāpeʻa i teie faʻaʻereraʻa tō rātou, i niʻa e rave rahi mau tuhaʻa. Te ʻohipa mātāmua e tītauhia ʻia rave, ʻo te ʻohiraʻa ïa i te mau māʻa hotu tei topa mai i niʻa i te repo o te fenua. Hōʻē aʻe taime i te hepetoma. Mai te reira nō te mau ʻautiraʻa e te māpē, inaha ʻua pātia-atoʻa-hia rātou. Nō te haʻamou i teie mau māʻa hotu tei pātiahia, nehenehe e haʻapaʻari i roto i te faʻatoʻetoʻeraʻa, e tānina ānei i te ʻāua, e tūtau i roto i te pape, e ʻaore ïa, e faʻahuʻahuʻa i teie mau māʻa, nō te ʻānoʻi atu i roto i te repo haʻamaitaʻi piʻihia compost, e ʻaore rā, e hōroʻa atu ei māʻa nā te mau puaʻa. Nā roto i teie rāveʻa, e tīnai roa ïa tātou i te mau fanauʻa roʻo i te faito toʻe. Te auraʻa, ʻaita atoʻa ïa rātou e riro mai ei roʻo. Te piti o te ʻohipa o tā tātou e nehenehe e rave, ʻo te haʻamouraʻa ïa i te tahi mau herepata i niʻa i te mau ʻāmaʻa o te mau tumu rāʻau. I roto i teie mau herepata, e tuʻuhia ïa te tahi monamona piʻihia phéromone. Tōna hauʻa, mai tō te roʻo ufa ïa i te taime hiaʻai ai ʻoia i te roʻo oni. Nā te hauʻa o teie monamona, e ʻume rahi mai te mau roʻo oni, e topa roa atu ai rātou i roto i te herepata, e pohe roa atu ai. Nā roto i teie rāveʻa, e faʻaiti roa mai ïa tātou i te faʻaʻereraʻa o teie mau roʻo pātia. Nehenehe noa tā tātou e hāmani i teie mau herepata mā te faʻaʻohipa noa i te mau mōhina ʻurina, e tāpū i te niʻaraʻa o te mōhina, nō te faʻahuri atu mai teie te huru, ʻia ʻore te roʻo ʻia matara faʻahou mai roto atu i rāpae i te herepata. ʻA maniʻi atu i te puʻa i roto i te mōhina mai teie. ʻA faʻatārere atu i teie monamona piʻihia phéromone i niʻa i te hōʻē niuniu, ʻo tā ʻoutou ïa e pātia atu mai roto atu i te ʻauaha o te mōhina. Hou ʻa faʻahuri atu ai te ʻauaha i raro, faʻahoʻi atu ai i niʻa i te tino o te mōhina. E ō mai te mau roʻo oni, ʻumehia mai e te hauʻa o teie roʻo ufa i roto i te herepata. ʻAita e nehenehe e hoʻi faʻahou mai i rāpae i te mōhina, topa atu ai i roto i te pape puʻa, ʻa mate roa atu ai te paremu. Nehenehe tā ʻoutou e hoʻo mai teie mau rāʻau monamona phéromone i roto i te mau fare toa e hoʻo nei i te mau tauihaʻa faʻaʻapu ānei. E piti ïa huru rāʻau monamona phéromone e vai nei, te Culure, nō nā roʻo piʻihia Tryoni e te Kirki, e te piti ʻo te méthyl-eugénol, nō nā roʻo piʻihia Dorsalis e te Xanthodes. E tuʻu atu hōʻē noa rāʻau monamona phéromone i roto i te herepata tātaʻitahi. E ʻa tuʻu atu i niʻa i te mau tumu rāʻau ʻē. Nō te hōʻē ʻāua ʻutuāfare, ʻua navaʻi noa ïa hōʻē herepata tātaʻitahi. Nō te hōʻē ʻāua i niʻa i te faito 1000 mētera tuea, ʻa tuʻu atu ïa e piti herepata méthyl-eugénol, e ʻa tuʻu atu e toru herepata Culure. Haʻamanaʻo i te faʻaʻāpī noa i tā ʻoutou pape i roto i te herepata. Nō te mau herepata ʻo tei ʻume rahi mai te roʻo, ʻa haʻamanaʻo i te faʻaʻāpī atoʻa i tā ʻoutou rāʻau monamona phéromone i roto i te mōhina, e ʻia au te faʻaueraʻa a te taʻata hoʻo. mai tā ʻoutou paha i māramarama i teie nei, nō te ʻaroraʻa i teie roʻo e pātia nei tā tātou mau māʻa hotu e māʻa tupu, ʻaita tātou e hiaʻai i te rave i te mau rāʻau nō te reira. Maoti te tinairaʻa i teie mau māʻa ʻo tē pātiahia e ʻo tē topa i raro i te fenua, nā reira atoʻa hoʻi i te haʻamouraʻa i te tahi mau herepata i te roaraʻa o te matahiti. Nō te tahi atu mau haʻamāramaramaraʻa hau atu ā, nehenehe ʻoutou e haere atu i niʻa i te tahua natirara a te pū faʻatereraʻa o te faʻaʻapu i te fenua nei. ʻIa maitaʻi tātou, pārahi ana e ʻia ora na.